Action. Ah, males banget gue ikut arisan, gue tinggal bayar doang. Siap ya, kamera roll, action. Makanya apa bang, belajar bawa mobil, jangan begini nih. Tiba arisan aja minta anterin, mana tiba. Oke, siap. Action. Makanya apa bang? Makanya apa bang belajar bawa. Makanya apa bang belajar bawa mobil. Ini mah tibang arisan aja minta anterin. Terlu kayaknya kurang. Beda ya. Beda. Terakhir dah. Makanya apa bang belajar bawa mobil biar kagak begini nih, minta anterin mulu. Mana tinggal bayar doang lagi. Uang banget rasanya. Salah. Salah. Tahu, nggak tahu lu. Ah, tadi dulu dong gantian. Mana tinggal bayar lagi, awang banget rasanya. Ini gitu. Nggak tahu. Males banget tuh tiba nganterin gua arisan doang bentaran. Lagian kayak lu kalau mau tahu, gua tahun 7 berapa itu gua udah bawa ketuaan bos. Baru paham play baru kemarin aja juga lu. Tahu ada nih ah. Parah lu bang. Aduh. Buruan ah. Capek gua. Bolak-balik mulu anjir. Itu. Aduh, kepala gua kejedot. Oh, mendung amat ini ya. Kan tadi penter. Biarin aja ngapa sih bang? Kita kan di dalam mobil. Lagi. Injek. Gue sial. Mendung amat ini. Pesan tadi penter ya? Biarin aja, kan kita naik mobil bang. Lah abang ngapain di sini? Emang bisa bawa mobil? Tuker. Bos, aduh, tuker-tukernya cepetan banget ngomong sekarang. Kayak ayam. Bocah songong, punya baba main minum-minum aja. Wah, udah pada bayar kontrakan ini. Wah, punya gua ini. Lah jatah saya mana? Tadi mertua lu mari. Gua kasih sama dia semuanya. Hai, oke. Kaget gua, lu kemana? Action. Bonjeruk, Tambun, Karawang. Apa itu buat? Surat tanah tuh. Buat lu ntar kalau udah tua sama cucu, biar kayak baba hidupnya enak kalau udah tua, seneng, tinggal santai-santai doang. Siap kamera. Wang, Tambun. Kurang kenceng ya suara gua. Waalaikumsalam. Ah, iya. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. All action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak nggak ngebel dulu. Ah Allah. Waalaikumsalam. Lah, Nyak, kemarin kagak ngebel dulu, Nyak. Oh. Kalian mampir dari situ. Jangan ditunjuk, tolong. Lah dari mana ini, Pok, ngomong-ngomong tumben main kemari? Ini Bang Haji mau undang riaan. Siapa? Lah ini, lah kok jadi siapa? Udah, begitu kasih tanda apa? Kak, ada dong. Oke, udah ya. Habis udah meletok. Jadi. Siapa yang belum bayar? Nggak dapet. Dapat. Guanya itu dulu ya. Panik dulu kali ya, guanya ya. Apa gimana sih guanya? Itu mah judulnya jadinya anak songong. Begitu dulu tapi. Itu kan bayar kontrakan ini. Jatah gue ini, mau ngapain lu? Lah jatah saya mana? Gua kasih kepelanya. Tapi bagus lu gitu. Hah? Tapi kan